Mi esposa me dejó una nota en la nevera, no puedo fingir más. Adiós, José. Aquella mañana en Palma, el sol de Mallorca quemaba como si supiera que mi vida acababa de incendiarse. Y entonces, en el colmo de la traición, besé a Miguel, mi mejor amigo gay, no por rabia, sino porque su abrazo era lo único que me mantenía en pie, y eso nos destruyó a ambos. El beso no fue planeado. O tal vez sí, en lo más profundo de mi subconsciente traidor. Era una de esas noches en que el viento del mar de Palma azota las persianas como si quisiera confesar secretos ajenos. Mi casa, esa villa modesta en el barrio de Son Gotleu, olía a sal y a arroz quemado de la cena que nunca terminamos. Elena se había ido esa tarde, con una maleta raída y los ojos secos, como si llevara años practicando esa partida. Es por el niño que no pudimos tener, me dijo antes de cerrar la puerta, pero yo sabía que era por mí, por el vacío que yo había cavado entre nosotros con mis silencios y mis miradas perdidas en el horizonte. Me quedé solo en la cocina, con una botella de hierbas mallorquinesas a medio beber, el líquido amargo bajando por mi garganta como veneno lento. Llamé a Miguel porque era el único que no me juzgaría. Él llegó en su viejo Seat Ibiza, con esa sonrisa que siempre parecía desafiar al mundo, el pelo revuelto por el viento y una bolsa de churros calientes en la mano. José, hermano, ¿qué coño ha pasado?, dijo al entrar, abrazándome con esa fuerza que solo los que han roto 1000 veces poseen. Miguel era mi ancla desde la universidad en Barcelona, donde nos conocimos bebiendo cañas en el Raval y soñando con volver a la isla para conquistar el paraíso, como él bromeaba. Gay desde los 16, abiertamente en un Palma que aún escupía insultos a los maricones en las ramblas nocturnas, pero conmigo siempre había sido solo Miguel, el amigo que me cubría las espaldas en las peleas de bar, el que me ayudó a montar mi taller de carpintería cuando Elena y yo nos casamos. Nos sentamos en el balcón, con vistas a la catedral gótica que se erguía como un dedo acusador en la distancia. Le conté todo, las noches en que Elena lloraba en silencio porque yo no la tocaba, mis excusas de cansancio del trabajo, el peso de ser el hombre de la casa en una isla donde los hombres como yo rectos, duros, con callos en las manos no fallamos. Miguel escuchaba, fumando un cigarro tras otro, sus ojos oscuros reflejando las luces parpadeantes del puerto. José, el amor no es una deuda. Si no la amas, déjala volar. Pero mírate, estás hecho mierda. Su mano en mi hombro era cálida, real, no como las caricias frías de Elena en los últimos meses. Hablamos hasta que el alba tiñó el cielo de rosa, y cuando me levanté para ir al baño, tropecé con la alfombra. Él me sostuvo, nuestros cuerpos chocando en esa intimidad accidental. Y entonces, en un impulso que aún no entiendo, lo besé. Sus labios eran suaves, con sabor a humo y a mar, y por un segundo, el mundo se detuvo. No fue pasión, fue desesperación pura, un grito mudo contra el vacío que Elena había dejado. Él se apartó primero, no con asco, sino con una tristeza que me partió el alma. José. No. No así. Se fue esa noche, murmurando algo sobre necesitar espacio, y yo me quedé solo, con el sabor de su rechazo quemándome la boca. Los días siguientes fueron un borrón de sierras y martillos en el taller. Palma bullía de turistas ingleses bebiendo sangría en la Plaza Major, pero yo me sentía invisible, un fantasma en mi propia vida. Intenté llamar a Miguel, pero sus mensajes eran cortos: estoy bien. Tú cuídate. Elena, por su parte, ya había cambiado el estado en Facebook, soltera y libre, y sus amigas me miraban con lástima en el mercado de Santa Catalina. Mi familia, esos tíos de Inca que aún rezaban el rosario los domingos, me bombardearon con consejos: encuentra otra, José. Las mujeres son como las olivas, hay que podar para que den fruto. Pero yo no quería otra. Quería entender por qué ese beso me había abierto una grieta en el pecho, una que dolía más que la traición de Elena. Una semana después, Miguel reapareció. Llamó a la puerta del taller al atardecer, con una botella de vino de Vinisalem y los ojos enrojecidos. No puedo ignorarte, joder. Eres mi familia. Nos sentamos en el suelo entre virutas de madera, bebiendo directamente del cuello de la botella. Habló primero, de su infancia en un pueblo de interior donde su padre lo golpeaba por mirar a los chicos del equipo de fútbol, de cómo se mudó a Palma para ser él mismo, pero aún cargaba con el miedo de perder a los que ama. Ese beso, José. No fue por ti. Fue por el dolor. Pero duele igual. Yo asentí, avergonzado, y le confesé mi confusión,
pensé que era hetero hasta la médula. Elena era mi mundo, pero últimamente. No sentía nada. Contigo, es diferente. Eres el único que me ve de verdad. Aquella noche, no hubo besos. Solo abrazos torpes y promesas de amistad eterna. Pero algo había cambiado. Miguel empezó a venir más, trayendo cenas improvisadas de paella de los bares del terreno, ayudándome a limpiar el taller después de horas. Yo, a cambio, lo acompañaba a las manifestaciones del orgullo en la avenida Jaume III, sintiéndome fuera de lugar entre banderas arcoíris y cuerpos pintados, pero orgulloso de estar a su lado. La isla, con su sol implacable y sus vientos traicioneros, parecía conspirar para unirnos más. Sin embargo, bajo esa calidez, la VKCHA me empezaba a enconarse. Mis compañeros de taller, esos cabrones de Estren que olían a sudor y cerveza, empezaron a bromear: «José, ¿tu nuevo novio te trae el almuerzo?». Risas que cortaban como astillas. ¿Y Miguel? Él sonreía, pero yo veía el peso en sus hombros, el miedo a que yo lo usara como muleta para mi soledad. Una tarde, mientras lijábamos una mesa de olivo, le pregunté: «¿Y si soy como tú, Miguel? ¿Y si siempre lo fui y solo lo negué?». Él se rió: «Amargo, no lo eres, José. Eres un tío normal con un corazón roto. No lo jodas todo por un beso ebrio». Pero sus palabras no calmaban la tormenta en mi cabeza. Noches enteras despierto, mirando el techo agrietado, imaginando sus manos en mi piel. La isla me asfixiaba, las procesiones de Semana Santa recordándome el pecado, los chismes de las vecinas en el portal. Elena me escribió una vez: «Oí que estás con Miguel. Ten cuidado, Palma no perdona». Su advertencia era un puñal, pero también una semilla de duda que germinaba. La rutina se convirtió en nuestra salvación y nuestra cárcel. Miguel y yo nos veíamos casi a diario, tejiendo una red de hábitos que disfrazaba el caos interior. Por las mañanas, él en su trabajo de barista en una cafetería de la Lonja, sirviendo cafés con leche a turistas que ignoraban las cicatrices de la isla, yo en el taller, tallando maderas nobles que parecían burlarse de mi rigidez emocional. Al mediodía, nos encontrábamos en el Parc de la Mar, sentados en un banco frente a la catedral, comiendo bocadillos de sobrasada que él preparaba con ese toque picante que me hacía arder la lengua y el alma. Allí, bajo el sol que convertía el mármol en oro líquido, hablábamos de todo y de nada. De la política que ahogaba a los pequeños negocios como el mío, de los yates de millonarios anclados en el club de mar que nos recordaban nuestra mediocridad. Pero sobre todo, de nosotros. «¿Recuerdas cuando nos escapamos a Sacalobra en la uni?», me decía él, con los ojos perdidos en el mar. Pensé que eras el único hétero que no me trataba como un bicho raro. Yo asentía, pero en mi mente revivía el beso, esa electricidad que no se apagaba. Empezaba a notar cosas, como su risa hacía que las palomas alzaran el vuelo, como sus dedos, manchados de espuma de café, trazaban patrones invisibles en el aire al gesticular. Era como si Palma, con sus callejones laberínticos y sus fiestas de fuego en Nid de Foc, me estuviera susurrando: «Míralo de verdad, José. No como a un amigo». Pero la VKCH se acumulaba como arena en las grietas de una playa erosionada. En casa, las noches eran un tormento. Dormía mal, soñando con Elena en su cuerpo pálido en la cama matrimonial, ahora vacía, y despertando con una erección que no era por ella, sino por flashes de Miguel desnudo en mi imaginación. Me masturbaba en la ducha, culpándome después, el agua caliente lavando el sudor pero no la vergüenza. «¿Qué coño te pasa, José?», me repetía en el espejo empañado, viendo un hombre de 35 años con ojeras y barba descuidada, un carpintero que debería estar buscando una nueva esposa en las verbenas de verano, no fantaseando con su mejor amigo. Miguel tampoco estaba bien. Lo notaba en sus silencios, en cómo evitaba mi mirada cuando nos rozábamos accidentalmente. Una noche, después de una cena en su piso diminuto en Santa Catalina, paredes cubiertas de fotos de viajes a Formentera, olor a jazmín de su colonia, se sinceró. Estábamos en su sofá raído, con una película de Almodóvar de fondo, esa de Todo sobre mi madre, que él adoraba por su caos emocional. «José, tengo miedo», confesó, con la voz ronca. «Ese beso. Me removió todo. Llevo años solo, desde que mi último novio me dejó por un turista sueco. Pensé que contigo era seguro, pero ahora. ¿Y si te estoy infectando con mi mierda?». Sus palabras eran un espejo, yo también temía,
no por él, sino por lo que significaba admitirlo. Lo abracé, platónico al principio, pero mi mano se demoró en su espalda, sintiendo el latido acelerado de su corazón. No es infección, Miguel. Es conexión. Pero no sé qué hacer con eso. La isla conspiraba contra nosotros. Palma, con su fachada de paraíso turístico, ocultaba veneno. Mis tíos en Inca me invitaron a una barbacoa familiar, y allí, entre costillas a la brasa y reproches velados por el divorcio, soltaron la bomba. Hemos oído rumores, José. Ese Miguel tuyo. No es bueno para ti. La gente habla. Mi prima, con su vestido floreado y su rosario al cuello, susurró, cuídate de los vicios de la ciudad. Salí de allí furioso, conduciendo de noche por la costa hacia Alcudia, con el mar Negro a mi izquierda rugiendo. Desde entonces, la DNN se volvió insoportable. Nuestros encuentros se cargaron de electricidad, un roce en la cocina, una mirada prolongada en el mercado de Olivar. Él cocinaba para mí, paellas con azafrán que sabían ahogar, y yo le reparaba los muebles rotos, mis manos callosas contrastando con su piel suave. Pero el silencio entre palabras era ensordecedor. Una vez, en la playa de Cala Major al atardecer, nos bañamos desnudos como en los viejos tiempos, y cuando salimos, el agua goteando de nuestros cuerpos, lo vi, su deseo, mi confusión, reflejados en el espejo del mar. José, para antes de que sea tarde, murmuró. Pero era tarde. La noche siguiente, en mi casa, mientras veíamos las estrellas desde el tejado, lo besé de nuevo. Esta vez, él respondió. Sus labios urgentes, sus manos explorando, y por primera vez, sentí que respiraba de verdad. Hicimos el amor en la cama que compartí con Elena, cuerpos enredados en sábanas que olían a pasado, y al amanecer, el placer se mezcló con el terror. No hablamos de ello después. Él se vistió rápido, murmurando, esto cambia todo, y se fue. Yo me quedé tumbado, mirando el techo, con el cuerpo dolorido y el alma en llamas. La VKCH no era solo el acto, era la mentira que lo precedía, la negación que nos había llevado allí. Días de silencio radiofónico, mensajes no leídos. Palma parecía más pequeña, asfixiante, con sus campanas de la SEU tañendo juicios. Intenté volver a la normalidad, citas a ciegas arregladas por amigos, mujeres rubias de pelo teñido que reían mis chistes pero no tocaban mi vacío. Nada funcionaba. Solo pensaba en él, en cómo su ausencia era un vacío mayor que el de Elena. Una semana después, el teléfono sonó. Era él, necesito verte. En el faro de Cap Blanc. Ahora. Mi corazón latió como un tambor de tamboril mallorquín. Conduje con el viento en la cara, el mar rugiendo promesas rotas. El faro de Cap Blanc se erguía como un centinela solitario en los acantilados, su luz girando perezosa sobre las olas que se estrellaban contra las rocas como reproches olvidados. Llegué sudando, el sol del mediodía convirtiendo el asfalto en un horno, y allí estaba Miguel, apoyado en la barandilla oxidada, con una camisa blanca que ondeaba como una bandera de rendición. Sus ojos, cuando me volvieron a mirar, eran un torbellino, ira, deseo, miedo todo revuelto. José, ¿qué hemos hecho?, soltó sin preámbulos, su voz ahogada por el rumor del mar. Nos sentamos en la hierba reseca, con el viento salino azotándonos la cara, y por primera vez, la DNN explotó en palabras crudas. Él habló primero, con esa honestidad brutal que siempre me desarmaba, llevo toda la vida escondiéndome, José. En pueblos donde te matan por un beso, en bares donde te miran como a un enfermo. Contigo, pensé que era diferente. Eras mi refugio hétero, el tío que me defendía de los cabrones. Pero anoche. Joder, fue real. Y ahora tengo pánico de que me rompas el alma. Sus palabras eran cuchillos, cortando las capas de mi negación. Yo, con las manos temblando sobre las rodillas, confesé mi propia tormenta. Elena se fue porque yo ya no la amaba. No como antes. Pero contigo. Es como si hubieras encendido una luz en una habitación que creía vacía. No sé si soy gay, bi, o solo un desastre. Pero te necesito, Miguel. Más que al aire de esta isla. Hablamos horas, el sol bajando lento, tiñendo el cielo de naranjas y púrpuras que parecían sangrar.
Recordamos anécdotas, la vez que nos emborrachamos en el Festival de San Joan y bailamos alrededor de la hoguera como posesos, como él me cubrió cuando pillaron a un ligue suyo en el baño del bar. Pero bajo las risas, la realidad asomaba, Palma no era Barcelona. Aquí, el orgullo era un susurro, no un grito. Sus amigos gays, esos chicos de la escena nocturna en Pacha, lo advertían, cuidado con el hétero confundido, te va a usar y tirar. Mis compañeros en el taller ya cuchicheaban abiertamente, José anda raro desde lo de la mujer. Demasiado tiempo con el maricón. Una vez, el viejo foreman, un tipo de 60 con bigote amarillento, me clavó, hijo, el mar te da y te quita. No te dejes llevar por corrientes raras. La relación, si se podía llamar así, se volvió un baile precario. Noches robadas en su piso, donde sus besos eran fieros, urgentes, como si cada uno pudiera ser el último. Su cuerpo, delgado pero fuerte de tanto surf en strength, se amoldaba al mío con una familiaridad aterradora. Hacíamos el amor con la ventana abierta al bullicio de Santa Catalina en risas de borrachos, música flamenca lejana, y en esos momentos, el mundo se reducía a nosotros, su aliento en mi cuello, mis dedos en su pelo. Pero al amanecer, la culpa regresaba como resaca. Él se levantaba primero, preparando café fuerte, y yo fingía dormir, atormentado por visiones de mi padre, ese viudo estoico de Manacor escupiéndome en la cara. La de Nenen crecía con cada encuentro. Miguel empezó a beber más, sus turnos en la cafetería terminando en copas solitarias en el Born. Es por ti, José. Me haces cuestionar todo, admitía en voz baja. Yo, por mi parte, evitaba el espejo del taller, donde mi reflejo parecía un extraño. ¿Dónde estaba el José que tallaba crucifijos para las iglesias locales? Una tarde, mientras restauraba un arcón antiguo, encontré una foto vieja dentro, Elena y yo en nuestra boda, sonriendo en la playa de Alcudia. La rompí en pedazos, las astillas clavándose en mis palmas como penitencia. El conflicto familiar estalló en una comida dominical en Inca. Mi madre, con su delantal manchado de salsa, sirvió el lechón asado con una sonrisa tensa. Mi tío, el de la finca de almendros, soltó la puya, José, ¿sigues con ese amigo tuyo? La gente dice cosas. En esta isla, la familia es sagrada. Intenté reírlo, pero Miguel, que había insistido en venir para apoyarme, se levantó pálido. Señor, José es mi hermano. Y si eso les molesta, quizás sean ustedes los que tienen el problema. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tintineo de los cubiertos. Salimos de allí con mi madre llorando en la cocina, y en el coche, Miguel explotó, joder, José. ¿Ves? Esto es lo que pasa. Te estoy arrastrando al barro. Aparqué en un olivar, lo besé con furia para callarlo, y por un momento, el mundo se aquietó. Pero era mentira. La grieta se ensanchaba. Días después, la lesión repetida llegó a su pico. Un cliente del taller, un empresario pijo del puerto, me contrató para un mueble y, al pagar, soltó, buen trabajo, pero ten cuidado con tus compañías. Palma es pequeña, y los rumores vuelan como gaviotas. Esa noche, solo en casa, bebí hasta el amanecer, llamando a Elena en vano. Vuelve, le escribí, pero era a Miguel a quien necesitaba. Él llegó al alba, oliendo a mar y a humo, y nos perdimos el uno en el otro de nuevo. Pero al día siguiente, encontré su nota en la mesita, necesito tiempo. No me busques. El vacío fue como un mazazo. Pasé semanas en limbo, trabajando como un autómata, ignorando las llamadas de amigos comunes. Palma se volvió hostil, las procesiones de Corpus Christi me recordaban procesiones de juicio. Los bares llenos de parejas heterosexuales me excluían. Intenté citas, una cena con una vecina viuda que hablaba de nietos futuros, pero mi mente volaba a Miguel, a su risa, a su vulnerabilidad. La de Nenen era un volcán, soportaba los insultos velados, los silencios familiares, los toques robados que ahora eran ausentes. Imaginaba su dolor, como mi confusión lo hería, y me odiaba por ello. Soy un egoísta, me repetía, tallando madera hasta que las manos sangraban. Hasta que una noche, en un bar del terreno, lo vi. Besando a otro hombre, un turista de pelo rubio y risa estridente. El mundo se derrumbó. Verlo así, bajo las luces neón parpadeantes del bar, fue como si Palma entera se abriera bajo mis pies.
Miguel, mi Miguel, con los labios pegados a ese desconocido, las manos enredadas en pelo ajeno, riendo como si el peso de nuestras noches no existiera. Me quedé paralizado en la puerta, el humo de cigarrillos envolviéndome como un sudario, el reggaetón retumbando en mi pecho como un veredicto. No entré. Me di la vuelta y corrí hacia la noche, el aire salino azotándome la cara, lágrimas mezclándose con el sudor. Corrí hasta la playa de Campere Antoni, donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras, y allí, de rodillas en la oscuridad, vomité no solo el ron barato, sino toda la negación que me había carcomido. Aquella noche fue el turning point, el momento en que toqué fondo. No dormí. Me senté en la orilla hasta el alba, las gaviotas chillando overhead como testigos mudos. Mi mente era un torbellino, imágenes de Elena empacando, de mi familia cenando sin mí, de Miguel gimiendo bajo mí. Y ahora, besando a otro. ¿Qué derecho tengo yo?, me preguntaba, las piedras clavándose en mis rodillas. El sol salió rosado, indiferente, iluminando los yates lejanos como símbolos de vidas intactas. Me levanté tambaleante, caminé de vuelta a casa, y por primera vez, admití en voz alta, soy gay. O algo. Pero amo a Miguel. Las palabras fueron un alivio y una condena. Llamé al trabajo, dije que estaba enfermo, y pasé el día en cama, el teléfono apagado, el mundo reducido a un colchón hundido. El dolor era físico, un nudo en el estómago que no se deshacía, temblores en las manos como si hubiera visto un fantasma. Recordé las veces que lo herí sin querer ignorando sus llamadas cuando estaba con Elena, bromeando sobre sus novios para encubrir mi curiosidad. Había sido un cobarde, usando nuestra amistad como escudo para mi crisis, y ahora pagaba el precio, soledad absoluta. Palma, que antes era refugio, se volvió prisión. Salí solo para comprar pan en el mercado, evitando ojos conocidos, sintiendo miradas en mi nuca. Una vecina, la de la floristería, me sonrió con lástima. Pobre José, tan solo desde lo de tu mujer. Si supiera. Pasaron 3 días de infierno. Comía poco, dormía menos, mi cuerpo adelgazando como madera expuesta al salitre. Soñaba con él, perseguirlo por los callejones de la judería, solo para que se evaporara. Despertaba sudado, con el corazón latiendo desbocado. Intenté escribirle, borradores interminables, lo siento. Te amo. ¿Podemos hablar? Pero borraba todo, el cursor parpadeando como mi pulso errático. La familia llamó, mi madre, voz trémula, hijo, ven a casa. Te necesitamos, pero colgué. No podía fingir más. El cuarto día, el turning point se profundizó en parálisis. Fui al taller por obligación, las manos inertes sobre la sierra, el foreman frunciendo el ceño. José, estás hecho un trapo. ¿Problemas de faldas otra vez? Mentí, tallé una pieza defectuosa, y al final del día, rompí la herramienta contra la pared. Astillas volando como mis ilusiones. Sangré, pero el dolor era dulce comparado con el vacío interior. Me senté en el suelo entre el caos, sollozando como un niño, el polvo pegándose a las lágrimas. Miguel. ¿Dónde estás? En ese momento de absoluta rendición, supe que no podía seguir así. O lo enfrentaba, o me hundía para siempre en el mar de negación que nos rodeaba. Lo busqué esa noche. Su piso en Santa Catalina estaba oscuro, pero el bar de al lado bullía. Entré, el olor a fritanga y cerveza golpeándome, y allí estaba, solo en una mesa, con una caña a medio beber y los ojos hundidos. Nuestras miradas se cruzaron, y el bar se desvaneció. Me acerqué, las piernas de plomo. Tenemos que hablar. Ahora. Él asintió, pálido, y salimos a la calle empedrada, el viento nocturno llevando ecos de risas lejanas. Caminamos en silencio hasta el puerto, donde los barcos crujían contra los muelles como almas inquietas. Nos paramos frente al Mar Negro, las luces de la ciudad reflejándose en ondas temblorosas. Lo vi, solté, la voz quebrada. En el bar. A ti con él. Miguel se tensó, mirando al horizonte. Era nada, José. Una distracción. Como tú con tus citas fallidas. El reproche dolió, pero era justo. Respiré hondo, el salitre quemándome los pulmones. Te he jodido todo. Fui un egoísta, usando tu luz para no ver mi oscuridad. Pero no puedo más.
Te amo, Miguel. No como amigo. Como hombre. Y si eso me hace gay, bi, o lo que sea, que así sea. Pero sin ti, soy nada. Él se volvió, lágrimas brillando en sus ojos bajo la luna. José. Me aterras. Porque yo también te amo. Desde hace años. ¿Pero y Palma? ¿Tu familia? ¿El mundo que nos aplastará? Lo abracé allí, en el muelle, nuestros cuerpos temblando contra la barandilla. No hubo beso, solo ese abrazo, crudo, que decía más que palabras. ¿Lo enfrentaremos?, murmuré. Pero en mi interior, el pánico susurraba, ¿y si no podemos? Aquella confesión me dejó telit, exhausto. Volvimos a su piso en taxi, durmiendo espalda con espalda, el espacio entre nosotros cargado de promesas frágiles. Al amanecer, el sol filtrándose por las persianas, supe que el verdadero turning point no era el dolor, sino la vulnerabilidad compartida. Pero la tormenta apenas empezaba. El amanecer en su piso fue un pacto silencioso, no más huidas, pero tampoco promesas grandiosas. Miguel preparó café solo, fuerte como el trayalú de las fiestas patronales, y nos sentamos en la cocina minúscula, con vistas a un patio interior donde gatos maullaban como almas en pena. Paso a paso, José, dijo, su mano cubriendo la mía sobre la mesa astillada. Primero, tú. Acepta quién eres sin dramas. Asentí, pero el nudo en mi garganta era real, aceptar significaba reescribir mi vida, quemar puentes en una isla donde los secretos flotan como boyas. Empezamos despacio. Días de terapia improvisada, caminatas por el camí de ese archiduc, donde los pinos susurraban confidencias al viento, hablando de miedos como si fueran nudos en la madera que podía desatar. Él me contó su coming out a los 18, la paliza de su padre en el corral de gallinas, el exilio voluntario a Palma con una mochila y 25 euros. Yo, a cambio, admití las dudas desde la adolescencia, miradas robadas a compañeros en el instituto de Manacor, excusas para no casarme antes. Elena fue mi armadura, confesé una tarde, sentados en un banco del Almuñécar, el mar lamiendo rocas como lenguas curiosas. Pero tú eres mi verdad. La relación floreció en secreto, un bálsamo para nuestras heridas. Noches en mi villa, donde cocinábamos fideuá con calamares frescos del mercado de la Boquería, riendo hasta que dolía el estómago. Su cuerpo se volvió mapa familiar, la curva de su cadera, el vello suave en su pecho, los gemidos que ahogaba en mi cuello para no despertar vecinos. Hacíamos el amor con urgencia al principio, como hambrientos, pero pronto con ternura, explorando lentos, como si el tiempo de Palma, lento, mediterráneo, nos perteneciera. Él me enseñó a navegar el placer masculino, sus dedos guiándome con paciencia, susurrando, relájate, amor. Es tuyo. Y yo, torpe al inicio, aprendí a devolverlo, besando cicatrices invisibles, haciendo que se arqueara bajo mí con un placer que me llenaba más que cualquier victoria en el taller. Pero el clímax se gestaba en las sombras. La isla, celosa guardiana, no toleraba secretos eternos. Mi familia intensificó la presión, cenas obligatorias donde mi madre me servía porciones dobles. Sus ojos interrogantes, ¿no comes bien? ¿Problemas con amigos? Mi tío, más directo, me acorraló en el corral. José, vi a Miguel contigo en el puerto. La sangre no miente. Encuentra una mujer decente. Las palabras eran veneno lento, erosionando mi resolución. Miguel, por su parte, lidiaba con sus demonios, amigos que lo tildaban de traidor al movimiento por convertir a un hétero, examantes que mandaban mensajes venenosos, te mereces mejor que un armario. El detonante llegó en el Orgullo de Palma, esa explosión anual de colores en la avenida. Insistí en ir, no como aliado, sino como yo, con una camiseta arcoíris que Miguel me regaló, el corazón latiendo al ritmo de los tambores. Desfilamos juntos, mano en mano oculta al inicio, pero luego abierta, desafiante. La multitud rugía drag queens en tacones imposibles, familias con niños ondeando banderas, y por un momento, fue euforia pura, su beso robado en medio del desfile, salado por lágrimas de alegría. Pero al final, en la Plaza de España, un grupo de locales, tíos con camisetas de fútbol, cerveza en mano, nos rodeó. ¡Maricones! Váyanse a su Barcelona, gritó uno, escupiendo a nuestros pies. Miguel se tensó, yo lo protegí instintivamente, empujando al agresor,
Cállate, hijo de puta. La pelea estalló, puños volando, sangre en mi labio, sirenas lejanas. Nos arrastraron a comisaría, esposados como criminales, el hedor a sudor y miedo impregnando el aire. En la celda fría, solos por fin, el clímax nos golpeó. Esto es lo que seremos, José, sollozó él, acurrucado contra la pared de hormigón. Odio, golpes, miradas. ¿Vale la pena? Yo, con el labio hinchado y el orgullo herido, lo abracé fuerte, sí. Porque sin ti, no soy nada. Renuncio a todo, familia, taller, la puta isla si hace falta. Pero no a nosotros. Fue mi grito de liberación, rechacé el silencio que me había atado, el sacrificio de fingir por paz falsa. No fue ruidoso, solo susurros en la penumbra, pero cargado de verdad. Él levantó la vista, ojos brillando, te amo, idiota. Pero prométeme, no más armarios. Salimos al alba, multados y magullados, pero libres. Caminamos por calles vacías, el sol naciente bañándonos como bendición. En casa, nos curamos mutuamente, yodo en heridas, besos en almas. Esa noche, el clímax se selló en intimidad feroz, cuerpos unidos con rabia y alivio, clímax tras clímax que borraban el odio exterior. Somos nosotros contra el mundo, jadeé, y él respondió con un beso que sabía a victoria. Pero el precio se pagaría pronto. La noticia corrió como reguero de pólvora, pelea en orgullo, local y gay se dan de hostias. Mi familia llamó furiosa, amigos se distanciaron. El foreman me despidió, no quiero escándalos en el taller. Palma, nuestra amada, nos escupía. Los días post-clímax fueron un vendaval de consecuencias, pero en medio del caos, encontramos un ritmo nuevo, como olas que rompen pero reconstruyen la playa. Miguel y yo nos mudamos a un piso compartido en el terreno, un tugurio con balcón al mar y alquiler que nos dejaba justos, pero nuestro. Aquí empezamos de cero, dijo él, colgando fotos nuestras una ensaforadada, abrazados contra el viento, como talismanes. Yo, desempleado al inicio, busqué trabajo en carpinterías alternativas, rechazando ofertas de Inca por orgullo. No vuelvo a esconderme, le juré, y él sonrió, ese gesto que iluminaba más que el sol mallorquín. La familia pagó su precio. Mi madre vino primero, sola, con una tarta de almendra envuelta en papel arrugado. Se sentó en nuestra cocina, oliendo a incienso y lágrimas contenidas. José, hijo. ¿Es verdad? Le mostré la mano de Miguel entrelazada con la mía, y ella sollozó, no de rabia, sino de pérdida. Te quiero igual, pero duele. Tu padre. Si viviera. No terminó. Se fue con un abrazo torpe, pero al mes, mandó mensajes, recetas, fotos de mis primos. Mi tío, el duro, tardó más, una carta manuscrita, garabateada, la sangre es la sangre. Pero cuida de él, o te mato yo. Y no arrepentimiento total, pero suficiente para un armisticio frágil. Elena, al enterarse por chismes, me escribió, sabía que había algo. Sé feliz, José. Yo lo soy. Su perdón fue un bálsamo inesperado. Miguel sanaba a su modo, cortó con amigos tóxicos, se unió a un grupo de apoyo en la Asociación Lambda, donde compartía su historia con voz firme. Tú me diste coraje, me dijo una noche, mientras veíamos fuegos artificiales desde el balcón en la nit de foc. Yo, por mi parte, exploraba lecturas en la librería de K.N. Brod sobre identidades queer, caminatas solo por el pub de Randa para meditar en silencio. No fue THNGLN, no desfiles triunfales, no riquezas, solo vivir auténtico, tallando muebles personalizados para parejas del orgullo, besando a Miguel en público sin mirar atrás. La isla, lenta en cambiar, nos devolvió algo, un bar en La Lonja nos contrató para eventos. Turistas curiosos compraban nuestras historias implícitas en las tallas. Pero el precio persistía, miradas en el súper, susurros en el bus. Aprendimos a ignorarlos, como se ignora el viento traicionero. Un año después, en la playa de Cala de Ya, esa cala escondida donde el mar besa acantilados rosados, nos sentamos al atardecer, pies en el agua tibia. Miguel apoyó la cabeza en mi hombro, mereció la pena, ¿verdad? Asentí, besando su sien salada. El sol se hundió, tiñendo el cielo de fuego, y en ese instante de paz, supe que la cura no era olvidar el dolor, sino tejerlo en nuestra tela. Hoy, en Palma,
caminamos de la mano por la rambla, el mar susurrando secretos a nuestro paso. ¿Es justo amar contra el mundo? ¿O es el mundo el que pierde al negarnos? La respuesta está en sus ojos, en mi mano en la suya, vivimos, y eso basta.